E te iwi, tērā pea 100 kaimahi kei te Kōti Whenua Māori e mahi ana, ka kore mahi. He ai ki ngā puka tūmataiti i whākina mai ki te karere i te rā nei, nā te tari o te Minita Tuarua i ngā take Māori, arā, nā te tari o Chris Finlayson te kāwanatanga i whakamōhio atu i te tau 2013 ki te raru ka pā ki ngā kaimahi o te Kōti Whenua Māori a tōna wā. Nā, kei te puku te rae o Reipa i tēnei tū āhuatanga, kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo motuhake. He 160 ngā tūranga mahi kei te Kōti Whenua Māori. Ki te whakamana i te pire hou mō te ture whenua ka turakina pea he tata ki te 100 o aua tūranga. I rongo mātou ka ngaro haere ētehi o ngā kaimahi kei waenganui i ngā kōti Māori. He mea tino āwangawanga tērā. E ai ki tēnei rīpoata ki te Komiti Ohanga o te Rūnanga Minita mai i a Christopher Finlayson, Minita Take Tuarua Māori, i te tau 2013, ko te nuinga o aua mahi ka pāngia ki ngā kōti rēhita ā-rohe e ono. He tino pūkenga kei waenganui i ngā kaimahi o te Kōti Māori, ā, ko te āwangawanga mēnā ka ngaro haere ā rātou tūranga me kī, ā, ka pēwhea te āhuatanga ki te tiaki i ngā whānau ki ēnei tūmomo āhuatanga, te kimi taitara, te te whakatō tā rātou take ki te whenua. He mea whakararuraru noa ake, kare he paku tikanga o roto i ērā koro i te mea kare mātou i te mōhio pēhea te hanga o te Māori Land Service, pēhea te āhuatanga o te Kōti Whenua Māori, kei te noho tārewa tonu, nō reira, kawe āwangawanga i tēnei wā tonu nei. He aha te take i tangohia e te Minita Māori ēnei tinihanga i roto i ōna mōhiotanga kua tīmata kē a Chris Finlayson me ōna ake whakaaro mō ngā āhuatanga e pā ana ki te ture whenua Māori, e pā ana ki ngā mahi o te Kōti Māori, e pā ana ki ngā momo āhuatanga katoa mō ngā mahi pākihi. Inanahi nei, i kōkirihia e au tētahi pepa ki mua i te aro o te Cabinet, o te Rūnanga Whāiti, ki te whakatikatika i te, i, i te, i te, i te wāhanga e kī ana ko te Land Service, ko te Land Service nō te Land Service, te Kōti Whenua Māori anō te Kōti Whenua Māori. E ai ki tēnei rīpoata o te Minita Take Tuarua Māori, arā a Christopher Finlayson, he tata ki te 1% ngā kaimahi ka whai pānga ki ngā whakahou o te ture whenua Māori. Heoi te pātai tokohia o rātou ka whai mahi ki raro i te ratonga whenua Māori. Kei mua noa atu tērā i te wāhi e tika ana. I tōna mutunga, kāore anō kia paku whakariterite i tētahi kōrero. Mēnā ka ngaro haere ēnei wāhi mahi, ka āhua ngoikore nā mahi o te kōti kei waenganui i ngā hāpori. Koinei te rā whakamutunga kei te noho te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi mō te kerēme motuhake e pā ana ki te pire hou mō te ture whenua Māori. Heoi, Hei āwhea mōhio ai he aha ngā tini rerekētanga kua mana. Roihana Nuri, Te Karere.